Croeso i stream yn chwarae. Heddiw bydd ni'n gwneud rhywbeth bach yn wahanol. Ni'n mynd i bod yn chwarae ar Rocket League.
So mae'r doi tîmoedd sydd gyda ni heddiw, criw YnChwarae, erbyn criw Cwm Rhymni. Gyda un person o Gwynlliw. Anffodus i ni. Yeah. Oh, what a finish! So mae'r gêm yma oedd e bach o practice set-up game, so anwybydda'r sgôr ar hwn. So fi'n... Oh. Dwi'n deffro nawr. Oh, man. Come on, oedd y gwain dim i fe gyda ni. Doi eiliad, boys. Ben. O, agos. Beth o'na, y chwech y gêm ni di ennill nawr? Whatever, come on. So os chi'n gwylio nawr a chi'n meddwl chi'n gallu curo yn ei chi eisiau ymuno yn y gêm, gal ni gwybod yn y Discord neu yn y chat, a wedyn gallwn ni, chi'n gallu unau creu tîm i chi. Nawn ni creu tîm wedyn, a chi'n gallu... Siwr o fod y fformat ni'n chwarae nawr ynillwr yn cario ymlaen. Dyna probably y peth gorau i wneud. So, yeah, gael ni gwybod bydd hwnna'n good. So, Josh. Ydy Jacob yn... Mae gemau newid lawr lwytho, fi'n meddwl, so bydd o'n lein nawr yn y munud neu ddau nesa. Okay. Sut dwi'n ymuno? Ti angen... na i danfon ti neges nawr trwy Discord beth yw'r username a password. Cool. Ymuno match private. Yeah, dyna ni. So mynd i match private a mae'r username a password yr un peth, so just ti'n type hwnna mewn. Dyn nhw'n wedi chwarae'r gêm arall ble chi'n gallu gwneud y piw basged ar hyn? Oh, really cool ar un basket. O, mae'n awful, mae'n mor anodd. Oh, yes, Tim. Dig eiliad mewn. Things to come. Drwch ar o. A nes i cael assist am hwnna. O, hei. Sut dwi'n mynd pro yn y game, boys? Fi'n mynd i eistedd yn ôl, oce? Oh, da. Josh! Ah! Dwi'n mynd i cael trouncing fan hyn os ti'n ddim yn gwach na. Jeez. Ti fel Yes, so boys. Brazilian Ronaldo. Ti'n gwybod so, when you'n chwarae Rumble, nid just 4v4. Beth yw Rumble? Yeah. So mae Dark and gen Allen settings yn bod. Beth yw e? chi'n mynd i cael power-up, a chi'n defnyddio analog stick, chi'n cycle, mae fe'n neud cwbl beth o wahanol, mae fe'n just ar y hap pan chi'n mynd i gael. Really? Mae fel magnet. Chi'n gwasgu'r actual peth mewn? Ie. Oh, yeah. O! O ie, nes i gweld rhyw fath o cordyn neu rhywbeth yn dod mas. O, nice, Joe. Sut ti'n neud hwnna? Mae'n dibynnu O, ar look. power-up chi'n cael. A dyna. Ti'n gwasgu L3, da yw. That's fantastic. O! Oh, na. Sorry. Was. Pa Ble ti'n mynd ti'n gyda'r bel nawr? Diolch yma. Ble ti'n mynd? Oh, no. Oh! No! Yeah! Come on. 1-0. Am ti'n lla. Actually, nes i setio hwnna fyny. Dwi'n gwybod o'r brigadau. Dwi'n gwybod beth oedd yn neud. Oh! Oh! Yay. Mae na siawns nes i sgorio wngo fan'na. Ti'n dweud siawns? Yeah, Dwi'n dweud siawns. Dwi di tynnu fyna. Ond i fod yn dig, oedd e ar y ffordd mewn i'r gol yn barod. Be, so ti'n dweud just get out the way, fe? Ie, nes i trio. Oh.
Agos. Oh, no. Fi eisiau just dweud disclaimer, mae rhain yn pre-made fi ddim di addasu car fi cael Union Jack at, so peidiwch a... That's just disclaimer cyn I bawb dechrau mynd yn nuts a cytau, 8 crimes o bobeth. Oh, what's oh! Yes. Yes, Rhys. Ni trio'r cod yna gyda ymuno private match a ymuno Twrnament a dwi hyd gweithio gyda'r ddau. Mae definitely hwnna ddo. Username a password y 3 llythyr yn yna. Capital I ddechrau a gweddill yn bar. Ie, oes opsiwn arall neu ydy just y ddau yna? O! So pa un yw'n gywir, un Twrnament neu un... Just doing private. Yeah, just private match. Just private match yw e. I'm not sure at all. Oh, no, Yeah. ble mae fe'n mynd? Dwi ddim yn gallu ffeindio'r server. Mae Kieran yn y chat wedi dweud sgôr yn neis fan'na, boys. Ni'n just twymo lan, Kieran. A beth mae'n neud? Dwi'n pretty sure. Fi ddim yn big fan o... Fi ddim yn big fan o mod pethau yma. Mae'n rhywbeth yn ôl ach. Ti ddim yn gwybod sut I ddefnyddio nhw'n iawn, mae fi... Ie, fi ddim. Na, fi. Dwi'n Tom. Dwi'n mynd i chwarae I dechrau, so... Nawr fi'n pro. So, o fi wedi rhoi bwlch cyn y llythyr yn gyntaf. Come on. No, Wel, fi jyst yn chwathi pawb lan. Oh, mae'n good. Ie, sut ti'n gwneud hwnna ta? Cos fi wedi cael y bwrw cwbl o weithiau nawr. sorry. Beth yn sicr, nes I just... Oh, na. Oh, no. Ah. Mae'n stupid, yn dwi e? Just... Dyna mae gwell gen I chwarae un o'r ferol. Tabu. Mae o'r oed. Come on! Come on! Come on! Oh, yeah! Bydd nos y gadw ôl wedyn ar ôl rhan. Ie, mae'n teimlo fel mae'r tîm arall yn cheatan. Pa ti'n Mae'n Bydd ennill. defnyddio PM yn defnyddio hacks. Cael y power-ups gorau. Oh, na. Mae'n un mix o boys. Leroy! Oops. Oh, sut... Hang on. Oh, elf, really? Mae ar y byd sy'n digwydd. No. Right, tip fi'n mynd I dŵr. Oh, na! Really mistime o hwnna. Oh, Just cael y pale yna, though. mae hwnna'n... Oh, na! What? Beth sy'n digwydd fan hyn? Oh, mae'n punch bag nawr. Right, tip fi'n gwybod hwnna. O, mae'n rhan fan'na nawr. A fe gei spikes, ydyn gallu... Oh, Ie. Mae'n go fe, mynd mewn i'r gols. Oh, Oh! Brenda. Come on! Oh. Yeah! Boing, ti'n dod yn un mewn i'r gym, gotta say. sut ti'n gwneud hwnna? Beth ti'n gwneud? Tannu fe tuag at chi? Ie. Mae'n yr un efo'r fel hook. Na. Os ti'n lyfio hwnna, ti'n fel... Just headband out of pale. I like Captain Hook. Oh, no, na, nid un arall. You can get away. Go on! Go on! Mae mas yna, ultra defensive, ultra defensive. Oh! Oh! Rwy'n yn mor agos! Cael chi ar ôl! Mas fe. Oh! Yeah. Dwi'n cael hwnna, nawr ni'n mynd yn fyw, chi'n ennill. Ydw e, psychological yna, de? Gyda false sense of security. Ie, chi fel y celebrities, you're used to it. Ni ddim, mae hyn yn pwysau. A ni'n chwarae yn Roundhouse. Mae Roundhouse I cael 30 pwynt yn y game gyfan. Next one, Roundhouse. Yeah, be o Roundhouse. Fi'n be o Jacob, mae ar 0.
go. Come on. Mate, mae hwnna mor amhosib. Fi'n meddwl fi'n mynd i chwarae sweeper. The roundhouse roll. O fi'n edrych ar bot yma. Mae Kieran yn y chat wedi dweud oes yna lle fi ymuno. Rydw i'n defnyddio Yeah, SharePlay ar fy Cwm Rhymni. PC, felly ddim yn siŵr pa mor dda fi fe. Rwy'n actually Yeah. defnyddio SharePlay right now i stream o hyn. A mae'n gweithio'n Yeah, iawn. cool. So os, like, danfon e'r thing then, reseg. So username yw hwn. A'r password. So os ti eisiau, falle bydd e'n well na roundhouse bechgyn. Yeah. So make sure you know gyda ti. No offence, roundhouse. Well, Did you newid y gosodiadau? Cool, cool. Please. oh, good. Good, Ydy good. hyn yn dal Rumble match neu'n actual? Actual. Nice. Edrych ar hwnna. Mae rumble off nawr. Good. Fi'n offi'r cae ma. Yeah, mae gawd rhywun. Yeah. The Browns mynd i neud job dda. crowd? Mae gen i Skittles yn y crowd. Yeah. Oh god, poor boys. O na, mae Rumble dal awn o. Oh. Oh, Jesus. Oh, well, go. so, Oh, go on! O na. Yeah. Pwy Nice. poncho? Pwy yw Mr. Tafod i Poncho? dan bysfyd. AI. AI di sgwrs. Love it. We're in sec though. Oh, This is God, meant to be Poncho. Cymraeg, right? Trwy fe mewn. Well, hwnna yw Kieran. So we're in sec. Pwy... Ie, ni'n colli rhywun. Yeah, no, meant... Na, mae Kieran ar tîm ti. Cwm Rhymni. Iwi. Come on then, Kieran. Fi'n newid... O, fi'n newid safle. Hwna'n neis. O, sorry. Oh, Like, woman else mae eisiau mynd ar y Discord hefyd, fel audio chat. oh, what a finish. Yes. What a finish. Get in. Yes! Oh, nice. Maybe. Oi! Dyla Reina bod yn three-pointers. Fi'n gytuno. Yeah. Okay, just neud version i hun o'r school system. Yep, Okay. dyna. Ni ar tri ni ni da. Gym yma'n hawdd. Oh, that's in. Oh, O, yes, nes i cyfrodd y bel. Nice done. Pleasant. oh, Oh! Plunger allan. What? Oh! Nice. Oedd hwnna'n peak plunger, chwedig. Or... What? nes i seisi fe yn yr awyr hefyd, so nes i... Nes i rew ie? Dim ti'n cael y peth yna, y peth ychwanegol. Yeah. Dyle hwnna bod yn 4 pwynt then, achos ydym yn gwybod. O, na, dau. Os ni'n mynd am fel... Rhaid newid y reolau nawr. Uh-oh. Oh, back. No. Oh! Reset. Right, just cael eich am hwnna. Oh, no. Yeah. Eisiau ni... Clip. Fi'n methu bwrw'r bel. Oh, what a finish. Oh, God. Oh! Oh! Yeah! Go on! Oedd nefyd trio jyst bwrw hwnna mewn I gol ni. So am bod hwnna ti? Wel, ti'n gyda Na, Twitch day. nes i wneud backflip eisiau cael ei mas o'r gol. Oh, no. Are you serious? Fi di smash e, fi'n gwneud na I fi. O, fi ddim yn hoffi hwnna, achos wnaeth hwnna jyst aros am tua 10 munud. Sy'n offi mod o'n. Nac y dda. Tom, sy'n dweud bod ti ddim yn cael y gym da, ond ti'n 6 pwynt. Ydw i? Mae'n 18.
24, shocking. Hefyd pan dyn ni'n colli, boys. Ti aros, fi just twymo lan. O, ti di bwrw fi allan o'r ffordd! Ie, ond nes ti bwrw fi yn y cefn. O, no. Mae'n maith o'r gloch nag o efi. O, god. Ti'n edrych hwnna? Oh no! Go on, go on, go on. Oh, we're stuck! No! Sa'n clem beth sy'n edrych digwydd. Rwy'n rhywun wedi zappo fi efo'r peth sy'n fel troi y boost ti arno. O, na, fi'n stuck. O! Pwy sy'n pwnio fi? Oh, what a finish. Oh! Rwy'n mor agos. Beth yw'n Never gwneud? save. O, gael e. O, o'n i'n meddwl bod menter iaith yn dweud mental lasagna o fan hyn. Ie, ni'n mental lasagna. Dyna i Mental lasagna. mental lasagna. We've made pretty impressive lasagnas. Hey, mae'n gwerth na mental iaith ni'n cael weithio hefyd, so... Mental. Tiod, mae'n upgrade. Gath yw'r mental lasagna. Dysgu pobl o gwmpas O, y edrych cyfrif ar sut i creu lasagna. Yeah. Oh, Be sy'n digwydd yn boys? Be sy'n byd? O! Ydy unrhyw un arall yn gallu clywed neighbours nhw'n mynd yn wyllt yn clapio. Na, anamffodus, does dim neighbours dy fi ar hyn o bryd. Oedd un i'r chwyth a un i'r dde yn yr 80, yn wrth i marw jyst cyn dolyg. Oh. Nes i ddim chwertho ta, nes i chwertho dy neidio. Okay. Wait, hwnna'n alright then. Just good timing of it. Backflip. Unfortunate. Just good O, time. pwy ys hwnna? Kiwi. Yn i rili gallu mynd nôl i reolau arferol. Ie, ni'n mynd i nesaf. Rhys, ti'n gwybod pan nes ti dweud? Ti angen newid Beth sy'n nhw. gwahanol yn rhywun yma? Be sy'n gwahanol? Ie, fi wedi chwarae lot o hyn. Mae un arfer, os fel pêl droed, literally just yn bwrw pêl gyda'r car. So ti'n mynd cael y pethau gwirio? Na, ti'n cael Dwi'n fel y... gwybod sut i dynyddio nhw. Neu os angen i ti ennill y hawl i cael dynyddio nhw. Ti'n Na, cael nhw fel bob 10 eiliad. Ar ôl Dwi'n ti gwasgu wedi nhw'n ennill left analog stick. Mae fwy fel chwarae Mario Kart gyda'r holl tricks a popeth. Mae just hollol ar hap pwy sy'n ennill, fod yn honest, boys. Ie. Nawn ni just Wel na, ddim mae lot cymryd. o skill hefyd, obviously. Come on in, Reed, ti angen newid y setting. Setting. Mutate the settings. Rumble and set the default. Trowch it off. Yeah, just try off. Right. Remember hwnna actually a settings controller ti, ydy e? Neu... Gante. Or if mae'n a match type, ydy e? Yeah, ti angen mynd match yn credu a ni'n type. Pwy yw'r host? Reese yw'r host. Chwy'n... A Joe, tro nesaf ti'n cael go fi, jyst edrych ar pwyntio Rhys fan'na, right? Ti'n gweud? You got chat gyda missus. Esgysodion. Na? Yn ymwneud â chwarae yn match, na? I fod yn dig, Tom. Nes ti cael fel rhyw 48 pwynt yn y 30 eiliad olaf? Ie, fi'n Bod gwybod. ti generally ar y 6. O na, nes ddim gweld beth oedd sgwr fi. The thing is, yn y game arferol, Oedd fi'n yn like, zero. I'm just a dodgy games. Na i croeso nhw mewn i ti edo, right? Alright, come on, tacteg. Target man up front. Yeah. Big John Hartson on top. Ili hyn yn normal nawr. Just Yeah. speed. Gobeithio. Pwys nas mewn. Dwi'n mynd fflat out o'r tailboys. Nice. Hyn yn very ready player one ydi fe. Yeah. Ydy. Rwy'n hoffi'r fel sut mor varied mae'n stadiums yn ar y game hyn. O. There's lots of like, cool designs out. Yeah, big deal.
Oh, what a finish. Boys. Can Ni nôl, boys, ni nôl. I just dweud... Leroy! Jieg. Nes ti ddim ond bwg o'na mewn, as nath rhywun bwg mewn I cefn ti. Na. Tactic Nes ti ddim un o'i gwasgu siw? fi oedd hwnna. Nes i wneud wl FIFA L1 in circle, lob. L1 yn stay still. In the mix. Oh, Oh, good head. Oh, fi'n mynd dros bil. what a finish. Be bynnag oedd Hey, look out. Well, I'm safe as I was boys. I'm diffyn o'n hagel yma, chwarae teg. Yeah, teimlo bit of foul play yn dod yma yn fydden. Ti'n mynd I neud bach o foul play neu? Na. Fi'n aros i'r reolau, diolch. Oh, no. Off pawb bron. Boll bit o edrych. Oh, no. Unrhyw there? Oh! A nôl mewn. Oh! Yes, defending lads. Dyma tîm yna. Oh no, Pacey's got her own goal, quick. Yes, On the ball, boys. yes. Beth hwnna? Yes, Reece. Pwncs, ie? Mae'n agos, boys, i'n hyn. Na, ni'n ennill. Oh. Beth yw'r dyn na yn yr awen? Ti'n gweld y banana face lan y top? O ie. Fel mae'n helpu Tom, os ti'n edrych ar y bil. Rob ramen, mae'n dweud. Ramen. Nhw noodles, ydyn nhw. Ie. Good stuff. Oh, Trion ni fan'na. Na, Trion ni, just cofio'r bil. O, Trion chi. backflip. Backflip. Oh, what a finish. Beth yna? Kieran, what a finish. Dod ti lan ar ddamwain. O, mae'n hyfryd. Oli. Dwys. O, fi'n eitha sicr i blue team mewn i'r pil. Kieran mewn i'r pil. Gwaith tîm, boys, gwaith tîm. Oh. Ron. O, Mae hwnna'n mynd mewn nawr. Go on, finish it. Oh! o. Oh, sy'n fawr wneud over a kick for that. Awd taflu hi wneud yma. Yes, good defending. Bounce got in. Oh. Go on! O. Off backboard, get up it. Oh, look at that. O. Oh, nes i seitheidio fe. Go on, go on, go on, go on. Oh, yes! Oh, yes, Joel. Yn digon I roi. Uh-oh. Yep.
No. Oh. Dummy. Off the wall. I'm out. Almost. Oh. Ni newid y gêm, fod yn gêm go iawn. Dwi'n iawn. Yeah, fi'n gwybod. Nes i dweud e? Oh, line. Oh, wyt hwnna'n mynd mewn? Ti'n gweld hwnna? Slow poke fi oedd yr un ar afach. But look at the... Ail. Yeah, just saying, boy. Just I'm ready now. Warmed up. Wel, at least ni gyda 4 yn erbyn 4 a dim AI yn. So, Ond fi'n gwybod, roedd Raj yn da bod yma. Ie, oedd e'n. Fi'n colli Raj, boys. Dwi'n ffonio chi. Ie. A for a transfer request mewn, neu be? So fi'n credu, achos mae'r... O na, mae'n automatic. Mae just yn rolling. Nes i'n mynd ar tîm rong. Joe, ti di newid car ti? Na. No. Tom, ti'n newid car ti? No. Dwi'n gwybod sut. Mae di dweud fi wedi cael antenna newydd, ond dwi'n gwybod sut i roi o lawr. Ges i'r banner Cymraeg gyda, a bydd newid i'r floppy disk achos represent fe. Represent your 3.5 inch floppy, yeah. Ie. Yn union, do. Mae Yn 3.5. ddim yn floppy disk yn fel, it's a save icon. Come on. Be, os mae'n achub y tîm, trick am Oh, no. Oh! Own goal! Yeah. Oh, yeah! No! Ah! Backflip. Oh. Bitch. Oh, God, we open goal. Open goal. Oh, okay, sorry. Oh, what a touch. Ti'n gweld hwnna? Tom, ti'n newid jyst neud pawb. Nes i back heel o fe. Ready? Ready? Back heel, ready? Stop o'r pit, oedd yna pawb arall. Dysgwy ti bwyd. And then that. Skills. Back heel. Oh, oh. Oh. Yes. Oh, boys. Oh. Yn lle chwarae game fach, then ni jyst rhaid am tua hanner awr a jyst chwarae un game awr. It's like 90 minutes. Dwi'n ben yn newid yn open. Oh yes, come on. Come on. Oh, just out of... Oh. Oh. Wrong way. Back flip. Leroy! Chickens. Oh, mae'r bail yn... Oh. Oh, come on. Oh, beth e? Oh, no. Oh. Nes ti just miss on hand all the time? Yeah, completely. Nes ti just gweld ti'n hedfan o draws y sgrin? A i fod yn dig, naeth y bwrw'r pos, so better safe than sorry. Yeah. Oh. Backflip.
Up the line, up the line. Down Josh. Backflip. In the box. O, fi'n gysau hwnna, chi'n pan mae'r camera yn jyst mynd reit uwch ben. Ie. A chi ddim yn gwybod ble mae'r bel yn mynd i just blanio. Oh. No boost, okay. Oh, I'm in the box. Backflip. Oh. Yes! Smash rhywun mas o ffordd i chi. Dive yn eda. Nes i just colli'r pale a just smash rhywun. A mae hwnna'n tacteg, a mae hwnna'n ffain. Ie, yn union. A fi'n mynd i aros nhw, oce? Coes fi'n dechrau brifo nawr. Yn mynd i gadw'r person sydd yn aml yn just yn colli'r pale yn gyfyn gwybod. Gwyd y person olaf nhw. Side flip. Backflip. Yes. Oh. Dwi'n meddwl bod ti'n aros nhw. Ie, ni yn ar y pryd. Ie, mae kick-off. Fi nôl nawr, mae'n ffain. Oh, wrong way. Come on. Uh-oh. Oh, oh yes. Dyna amddiffyn gorau fi wedi gwneud. Oh, no. Be ti'n gwneud? Nes i tri amddiffyn, a rhywun bwrw fi lan y pen ôl. Hai. Backflip. Oh, yes. Ti'n gwneud eto? Na, nes i neud switch o play, Joe. Switch a play, be? Och yn nhw, och yn ni. Yeah, na, ffom o'n flank ti efo. Mae rhywun jyst i smash yn dwy waith, a fi ddim yn mwynhau. Yes. Ti'n gweld hwnna, Joe? Anhygoel gwaith, partig. Ah. Come on, ni angen clean sheet. Pedreiliad. Mor deres. Yes! Ah. Ti di gweld beth nes i dweud lawr un fi? Na. Show off, one back heel goal. Be mae'n glygu, nath y bail bwyd ti'n y cem, a roi mewn. The game is always right. A mae Kieran yn Rhys. cael... Ti di bod yn olaf cwbl o weithiau nawr? Yn chwarae, methu chwarae. Just hollol twerach, yw hynny. Na, ni dal yn dod i... Mae'n ei... Deg gwahanol nawr. Sy'n off i'r pitch always. Fi'n gwybod, mae'n edrych yn rhaid. Ball size medium, ydy wedi lleihau? Na. Dechrau. Ydych chi'n gallu lleihau'r bale, ie. Wel, os mae'n size options, fi'n tybio, ie. Oh, that's quality. Yn ni'n gallu chwarae gyda size 5 normal. Chi'n bod rhoi pale droi go iawn? Bydd hwnna'n... Mae gyda size 5. Mae'n cael gwared ar ceir hefyd, Tom. Be? Mae'n cael gwared ar ceir hefyd. So basically FIFA 20, yeah. 4-man FIFA. Oh. O, mae rhywun di smash fi. Oh, mae hwnna mewn. Na, mae ddim. O, blasus. No!
Just, Joe, edrych ar y theatrics fan yna, right? Fi cyn ti yn neud hwnna, ready? Ar y replay, ready? Good top or back flip. Rhaid ti fod y twll yn y wal? Pa twll yn y Sort wal? of pet. Wel, siarp petrio. Ond weithio mawr, o Bill oedd yn mynd mewn reina. Ah, okay. Oh, boys. Yes, is it good? Woohoo. You do a control re-raj. Oh my guns, boys. Yeah, no. Dim fe mewn rhyw fath Hunger Games neu rhywbeth. So I'm going to dina gyda dodgy gwall lawr. Oh, boys. Oh man. Capra. One touch score. Oh, anhygoel. Ie, edrych o. Oh, Oh, ni'n ar fath o fel Halo. Oh, no. Pwy arall sy'n eistedd ar blaen neu sedd, cos pan mae tension yn dechrau yn chi'n eistedd ar blaen eich cader ydych chi. Mae wedi bod yn onest, fi wedi bod yn neidio yn fy nghader. Fel fi'n estyn o'r pêl, yn symud ymlaen. Oh, I got him! Oh! Dummy jump o hwn. Oh, yes, pwy oedd hwnna? Pwy sy'n yno? Attack. Oh, yes! Oh, look. Yes! Drwy hwnna! Oh. Anhygoel. Dwi fel Stephen Gerrard o Rocket League fan hyn. Wyt ti ar yr leaderboard top? Oh. Dwi'n gwybod, actually. Trydydd, ar tîm ni. Ah, sy'n bod pwynt yn edrych. 0.3. Ti ar 290 ar hyn o bryd. Ah, dwi'n mynd i siarad? Zero. Bro. Hwrn am ddiffyn. Ti'n tig. Mae'r sgôr ddim yn dweud ti wedi bod yn land. Goren dweud fi wedi bod yn amddiffyn. Oh! Fi sgorio. Ie, ond does dim saves i ti chwaith. Fi bod yn cymryd y chwaraewyr allan. Body block. Mae nid di cael demolish edo, di cael ei troi off, ie. Sy'n meddwl. O, pwy oedd hwnna? Oh. Ie. Oh, off the post. No, fi yn gwybod. O, yn gol, o. Dwi'n stuck yn y goals. Oh, you... Oh, na. Jo. Bye. Oh, A through 5 person just methu pêl yna. oh, well. Oops. Missed. Oh, come on. Yes. Good defending, Rhys. Wel, Alright. a fi ar 2 pwynt ar gyfer hwnna hefyd. Faint? 2. Backflip. Oh, yes! Oh, yes. Sut oedd hwnna'n gol fi? Please tell me, alright. Sut yn y byd oedd hwnna'n gol fi? Os ti'n coch, Tom, a mae modd yn sgorio. Ie, yeah, ond oedd dim wrth y bêl. Wws, ti'n y cer yma, wyt ti am ddeffryd? Ie, fi'n mynd am bit o kamikaze fan ar hyn yn gwybod, alright. Oet, na fynd nôl. Ti'n gwybod un o'r boys na ar cod sy'n mynd mewn gyda fel rhyw fath o callell fyna fi ar hyn o bryd. Beth yw'r score, boys?
Go on, you gallu troi o rownd 50 eiliad. Oh, I'd take on poor sportsmanship with it. Oh no. Oh. Boys, fi jyst yn amddiffyn a jyst... oh no. What? Oh no! No! Come on! Be sy'n digwydd fan hyn? Oh, Oh. Do you Oh, know it's what? killer. In the mixer. Oh! Oh, backflip. Oh no. Oes ti bwyd ei gos ni? Vad chansen nu är det? Oh. Come on, in goal arall, come on. No. Gym da, boys, gym da. Mae Cwpi yn wedi dod ar un Brave the Elements. Ie. Mae'n eitha cystadleol i chwarae tew, er bod yn ennill 5 dim. Fi'n offi sgôr Reece i fwn, honest. Pedwar. Y ping yw e, boys, y ping. Mae'n chi ping i chael. Ww, ni ar y traeth. Oh. Salty shores. Oh. Mae Josh mynd ar blaen y gwen, ddim yn gwybod sut mae gyda Cade gyda tyres dal arnyn nhw. Sorry, Gwynlly. Mae'r Bill bach yn... Oh, yes, ball size small, yes. Oh! Oh my god. Oh. Come on. Oh, boys. Yeah, boosh. Oh, drach yn anam. Quality, boys. Ond mae wedi dod lan yna. Oh. Ti'n gwybod y advert na? Yeah. Ie, mae'n... Oh, mae dal arno fe, ie. Ie, na. Oh! Yn y lle cywir. Rhaid i'n newid hwnna nôl. Oh, Go on! oh yes, pwy oedd hwnna? Ah, come on. Yn y box? Ah, Mae pawb jyst yn tap o'r pil. tap Mae'n it in. rili araf. Tap it in. Tap, Oh. tap. Tap it in. We're home! Backflip. Oh, just... Oh, Go on! Yeah, man. Oh no. yes, come on. Rose! Rose! Oh, Rose! yes, go on. Come on! Yes. Pwy yw own goal, hwn pwy yw hwnna. Bro, sut nes ti methu hwn yn gyntaf? Dyna ni Jyst ddim neidio. yr unig amser nes i ddim actually neidio chwaith, so ni fel, right, come on, Oh, composure. Dwi'n mynd eistedd nôl, boys. Uh-oh. Oh. Dim bach o backswing ar hwnna. Oh no! No, No. bai fi, boys, Oh. bai fi. O, dyma'r un o. Come on. Finally. You should play no. Go on, byddai'n neis yn ôl, Joe, ac ti'n methu amddiffyn, alright? Digon teg, boy. Ti yw sgoriwr ni. Okay. I rest my case. Oh my god. What a finish. Straight in.
dau assist really da na. Fuck whip. Oh, Pwy sy'n just go? fi'n ôl yn cefn, boys. Fi'n hoffi'r pêl llai o main. A fi. Teimlo mwy realistic ydy fe. Ie. O, mae'n really smart. Pan mae'r virus yma dros, ydyn ni'n neud hyn mewn ceir go iawn. Car back Asda. Ie. Oedd hwnna'n joke disgybl yn gweithio. Backflip. Oh, ho, ho. Right mewn i ti, John. Mae hwnna'n mewn i ti. Oh! Ni'n gallu teimlo go fan'na hefyd. Oh! O. O. Fi safi fe, boys, mae'n ffain. Dyn na, on. Aw. Oh, nes i heibio fe eto. Oh, finish. Outside the foot, oedd hwnna, boys. Go on. Go on, John. Oh! Almost. O, dwi'n cael defending a wedyn le... Oh, no. Fi'n technically ar y system hwnna. Ti'n gallu neud y gyd o? Be? Ti'n jyst yn gallu neud popeth ba? Na, fi'n methu sgorio am ffodus. Na, mae'n Two left tyres dy fi. Oh. Overhead kick. Oh. Ooh. Oh. O, o. Oh. Yes! Oh! John, mae'n yma. Yes. Oh, no! Fuck up. Oh, yes! Fi wedi bod yn trio neud hynna am yr awr diwethaf. Oh, yes! Oh. Yeah! Sorry, fi dwy'n hwnna. Oedd hwnna'n sweat i chwarae teg. Chwaslyd. Chwasle ti hwn. Dim ond eog o. Go on, top. O, ti... Roedd hwnna'n lwcus. Channel, channel Twitch yma eto rhywun. Yn chwarae. Chwarae be? Chwarae gwael. Ie, fi byth di dweud bod fi'n dda at y... Na. Mae Joel yn dda. Dwi'n dig, nes i dechrau chwarae. Na! Efo eiliad ar ôl. It's an aggregate of game ever. Aggregate. Yeah. Ni o'n chwarae. Chwarae chi yn Word WMD. Fydda.
Fanna. Dwi'n gweld Joel heb sgôr mewn cysgu heno. Ti wedi just gael Joel yn gol am e. Wow. Actually, 5 shot a 5 goal, hwnna'n eitha impressive. A di ddim yn y cyfri'r shots chi wedi actually bwrw'r target. Os chi'n edrych ar pawb arall, mae 2 gol a 2 shot. Ie, fi'n meddwl os chi'n bwrw e tuag at y gol, a bydd yn mynd a cyfri fel shot. Ie. Na. O, beth yw hwn, Rhys? O. Mae'n diddorol. Os chi'n gwasg elwan, chi'n gallu gweld y rhywle o'r O ie. Newid i'r rheolau. Shit. Ai, Sorry. sorry Gwynchwarae Cymru. Backflip. Backflip. Dwi'n just ddim beth yw'n peth. Na, mae ddim yn fy. O, mae hwnna'n 1-dim. O, yna'n anhygoel. O! O, mae'n dechrau yn syth. O, fi'n hoffi hwnna. Fi'n hoffi hwnna. Ti di newid y sgwn yn fe? Dwi'n gwybod fe'n newid. Ah, right. Diddorol. Ie, fi'n hoffi hwnna, mae hwnna'n real da. O! Dyle bod ni wedi cael demolitions ar yna, gan bod ni'n gallu bwystio cael. O, ydy hwnna'n mynd mewn? O. Yes. Ydy hwnna mewn? Na. Backflip! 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 Just need keep you up sy'n y corner o'r dal. O! Amma! Nice, Rhys. Fyn. Mae hwnna'n mynd dod lawr yn y box. Can the box? Yes! Rhys. Off ni. Oh, quick! Oh! Shot. Nes i'n hofio. Oh, no! Os ddim di bwrw pera eto. Oh! O, ti'n bwrw fe tuag at goals ni. Na, dyn fi. Thomas. Go on. Yes. Oh, O, mae hwnna'n mynd i bounsio yn y box a fi'n mynd i cael... O, O, bont o'r pist. Ond chwi? Mae'n iawn, mae'n iawn. Sa'n angen am ddeheu i gwrdd lliw. go on. Wff. Cymryd. Mae reina'n really... O, quick, keep going. Ys e'n hofio eto, Tom, ie? Massively, ie. O, fi gyfer. Oh. Ah. Oh, no. Quick, Joe. Oh. Diolch, Joe. Cheers. Oh. Go on, Rose. You cross your Oh. Oh, sorry. Am ti'n siarad? Sorry. Mae gen i bol cam arno, sa'n gallu gweld di. Dyna goes ni eto, Tom. Come on. Fi'n trio neud backflip so mae'n mynd y ffordd arall ond mae ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Oh! Backflip, so mae'n mynd y ffordd arall. Beth, front flip. Na, so mae'n bwrw... So mae'n bwrw Kevin Carfi. Ti'n tig. Mae mam said fi slightly off. Oh. Just neidio with the section. Oh, mae hwnna... Oh, no. Da iawn, Jacob. Bye. Ni ddim yn chwarae keepers, cer mas. Na ni angen chwarae.
Oh, na! What a shot! Oh! Oh, Oh! chwyslyd iawn. Oh, quick. Fi jyst yn aros ar y wal. Oh, back post. Yes. Oh. Da iawn o'n. What? Oh, God. Oh, rubbish. Yes. Sorry. Yep. Oh, yes. Mae hwnna'n mynd i helpu. Go on. Yes! Quick! No, no. Oh! Oh! Fi'n un o'r rai sy'n dechrau'n lacio ar ôl gol hefyd. Ti'n gweud i quick. Yeah, yes! Oh! Yes, ti'n Yeah. yeah. Yn ddiffer anhygoel fyna. Oh. Oh, syth yn awr. Oh, no. Ti'n neud y to. Diolch pwy bynnag wnaeth safio. Very sad. Dwi'n siŵr. Yes! Oh! Joe, ti'n y lle cawod pob tro. Quick, quick! Yes, yes, yes. Ti'n bellach i ffwrdd o'r pil. Ie, ni yn y gols arall. Fi'n gwybod tacteg i chi nawr. Bob tro ni'n sgorio, chi'n just aros yn y centre circle. Go, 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 go. See? Oh, what a lob. Yr unig Quick, gol do that. sy'n sgorio. No! Sorry, sorry. Ti angen symud moment o'r agor. Y tactig yna, maen nhw wastad yn mynd i o'r tu ôl. Ie. Mae'n wastad yn fod yn cystadleuol. Oh, I missed it. Yes! Quick! Quick, ti yn y gols edo. O, mae'r coesau da fi nes i dod nôl. Dwi'n mewn FIFA pan i'n mynd mor gormod eich wedi gall o'r stam yna. Ie. Dwi'n gael yna. O, wain, ti di marw. Nah. I'm just trying to meddwl beth i gwneud. Go on, go on, go Oh, on. no! I missed it. No! Chi wedi gweld pobl yn chwarae hyn fel proper tournaments? Ie. Insane. Mae'n anhygoel. Mae'n Richards yn hedfan trwy'r awyr. Oh, mae'n anodd. Wnaeth nhw pasio maths yn yr ysgol, cos mae online nhw yn chwaslyd. Ti'n siŵr dweud bod pawb sy'n pasio yn clyslyd, achos mae'n rhoi agaf anghywir. Fi'n angen ti'n Oh! Oh, what a finish. Oh, no. Oh. Ie, Oh! mae'n tactig yn eitha fwy sgwedig. Oh, Oh, good touch. Oh! Oh, Joe, dummy. Oh, nice touch. Go on. be mae'n mynd? Mae'n mynd siŵr. Leroy. Oh.
A mae dilyn Purist of Salt. O, na dim dilyn, hwnna'n tanysgrif. Nice! Diolch am tanysgrifio Purist of Salt efo Twitch Prime. Blasus iawn. Purist of Sin. Mewn 10 munud, boys. Mhm. Am cyn yn chwarae I fi. Goose. Pwy gwrs? Merio do popeth. It's really bach I gwely. Byddai'n o'n nawr. Alright. Dim probs. Fe ni gweld os mae gwrs yn gallu cael mwy o pwyntiau. Pwy'n ar Heddiw. O, beth sy'n digwydd? Oh. Yn y box, Joe. A fi nôl. Oh, dyna Dwi'n beth yn fail. Wel, am yna. Nes i back i o. O, Oh. o, o. Oce, hwnna. Oh, finish. O, am seithiad. Oh, see. Does dim byd waith a just collid fi. Oh, Oh, whoa, back across. Oh. Oh, Cadw fe'n fyw. fi di off-roll methu. Rwy'n just methu bwyd yn fail. Fi jyst methu cael pwer. Mae gen ti infinite boost. Ie, yeah, mae hwnna ddim yn helpu fi o gwbl. dyna fe. Mae dal yn dod off i fel mae car fi yn sbwm neu rhywbeth. Ond, dyma gwo... Oh. Diolch, Joe. Chris nes i methu. Quick, quick! Assist. O, fi di mynd rhy gyflym. O, Oh no! No! Dwi'n just cario lan fyna. O, dwi'n straight yn y ffordd. Yes, Joe. O, fi di cael crash. Gwrs. O, am bail gwrs. Honna mewn. Oh, no! O, pwy hwnna? Hwnna'n Yeah. angen. Quick, kill nôl. Ti cael nhw? Oh! Nice! O. Oce, do. O, gwrs. Mwy ti, John. Fi'n eistedd nôl, mae'n ffain. Oh, two. O, am Oh, seithiad. Kieran yn dod yn Oh, good. Yes, Joe. Os gan roi just tipyn bach o boost, just cyn gwrw pale, a fe'n mynd ar y lefel cywir i just cwmpo, just mewn. Joel's tips. I newydd dysgu yma. Pro game at them. Yo. O, Man, tegwch, fe probably fi di sgorio mwyaf. So, mae'n gallu... So, ni'n gallu dweud unrhyw beth. Fi di colli. Actually, o'n i'n hoffi'r... ti'n gwybod y random... fel gadgets and gizmos level. So, Ie. o'n i'n o'r gyda hwnna. Yeah. O'n i'n meddwl, mae hwn yn mynd i bod yn cystadleuol. dwi'n gym arall, fe? Go on! Oh, no. O, tig. Oh. O, am bail. Oh! Ni'n gearing... Oh, mae hwnna'n...
Oh, what shot? O, Rose! O, mae Gwrs yn barod i fynd, hefyd. Da iawn, Gwsi. Gwsi, Dwi'n gwybod Gwsi. mae'n reswm ni di arwyd fe. Yes! Right. Okay. Oh, no. Go on. Ah, Glwb yn golau. Come on, Tom. Dribble in. Oh. Oh, sorry. Ooh, Last one, last one. Peniad. Go on, Goose. Leon. Yeah, Goose. Good partnership. Oh. Oh. No! Wow. Oh, Goose. Ooh, yes, this is just... Come on. Chest. Oh, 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 Oh. oh, shot there. Please, yes, yeah, however. Kevin, come on. Yes. Nice, Rose. Quick, have a bill. Oh! Go on. God. Oh, Yeah! Oh, nice. shot gwych. Run a box, quick. Oedd yn reverse o wedyn. Oh, off a bit. Pissed. Go on, Tom. Oh, fi'n teimlo hyn. Oh. Mae pan chi'n arafu lawr, pan chi'n arafu lawr, mae'n... Oh, Chi'n mae'n methu anodd, neidio. Tino. Oh, nice one. Oh, Goose. Yes, Goosey. Oh, Goose. Oh, chip shot. Oh, Goose. Be mae Goose yn... Oh, Let's Goose cadw hwnna off y llinell i... Ooh, what a shot. Go on, Goose. Goose ar ôl game. Yeah, yeah. Mae'n mynd yn tip bach yn hun anol nawr, ydy fe, Goosey? Mae llwyddiant i mynd i ben. Yes. Mae'n ddiffyn Joe yn pa. Fi gallu bwrw pêl, ond jyst ddim yn eri fe. O, mae hwnna'n... Oh! Go, Goose. Go, Bryd. Okay, just fwy Goose tro nesaf, buddy. Oh, na. Oh, fi ben i weired. Rwy'n mynd i'r box i ti, Tom. Down, Jacob. Nes i trio tacteg gwahanol am funud, nes i gweld os mae fe'n... Ti'n gwybod am man Martin? Ddim yn cael much look yn cyffro y pitch. Ni'n zono. Ni'n chwaer zono. Carmar. Fi'n trin y game fel un cornel enfawr. Yes. Oh, yes! O, ble mae'r bil yn mynd? no!
hwnna'n mynd holl ffordd anghywir. Pwy sy'n bwyd fe mewn? Gwrs. Typical. Fi wedi cael crash, edo. Yn ddiwedd. Yn ddiwedd. Oh. Oh, check out that. Top. Oh, finish. Oh! Oh! Oh, top bins! I got that. Nah. Oh, check out scores, fan'na, boy. Match 7. Mutated Heddiw. Rhys ti wedi cael ei well brwna. Helo. 6 go. Reit. Oh, shit. A Kieran yn dda. Naw, coch. Wych. Chwarae take you on. Reducing squad size. Take a bow. Take on. Yeah. Take a boo. Lovely cushion header to Kieran. Oh! Format speed, default game speed, blah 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 blah, movement 3 seconds. Lovely. Oh, funny. Ooh. Forbidden Temple. Ooh. And then what boys? Diddorol. Off a glass well. A fi. Ooh. Ti'n meddwl hwnna'n glas well neu 4G? 4G. Lovely. Well, actually, mae'n symud. Edrych ar y llawr, mae'n actually'n symud fel glaswell dwi iawn. Gasp. That's the recharge shot. Oh! Go on. Yeah! And there are they. Ma'n iawn, ma'n iawn. Ni'n tîm. Oh, a good finish, right dig. Oi! Oh, nice! Boys. Okay, slow start, boys, come on. Mae 4 munud ar ôl, mae'n ffain. Joel, cer amdani nawr, okay? Ti'n trio? Oh, mae'n rhaid ar ben fi. Oh, yes! Hwna ddim yn dig. Oh, man. Boys, beth sy'n digwydd? Nes i just Yo. spawn o fanna. Tom, ti wedi gyrru heibio o'r pit? Na, nes i trio bloc o fe. Ti'n dig. Neis dyn nhw. Nes i back heal o fe. Nes ti trio neud y backwards backflip, do? Back in front of you. Right. Yes, true, then, Ni'n mynd. Oh, what a finish! Oh! See, roedd hwnna'n backwards backflip. Ti ddim angen neb arall. Yn neis dyn eto.
Bydd Kieran gofyn am screenshots and clips fel tab yn y channel. So bydd e definitely clip o Cold 89 o gyfer. Syni da. Yeah. Mae'n cael ei chwys. Backflip. Yes! Oh! It's Timber 1-2 yn dod ymlaen fyna. Lovely job. Ho, ho, ho. Yes, good on everything. Okay. Oh. Go on, Lewis. Go do. Oh. Oh, go zeker on. niet geweest. Oh! Hold on, je tackle winning. Rose? Yeah, it's good. Good effort, Rose. Complete enough at fleet, can Oh. Yes, what a finish! Go on. No! Yes! You need to come back, boys. Got to take. Let's see the crowd game now. Park Company. Oh, sorry. Same copy actually. Oh no! Yes. Go on. Oh, boys. What a take. Just a through ball now. A wedyn Kieran, boomf. Right foot, bottom corner. Ddim yn top corner, oedd right ar y llaw. Cornel yw cornel. Yeah, I'm good on the top. Yeah, ma fe'n cael ei wneud. Oh! Go on, go. Oh. Oh, really? Oh. Americano. Oh. So good. Oh! What's the digwydd? Ivy, sorry. Oh, no mess. Oh no. Boys, nath dau o'n chi just... Methu fe. What's he smash Oh, with come on. Moragos. Ish. It's only yet so spa. Just a... Oh. Crap. Down, Kieran. Sorry. Well done. Yes. So pa gêm e i chi'n gwario fel arfer? Ah, random
mae'n amrywio. Ni wedi chwarae stuff fel hen, retro stuff, a ni wedi chwarae stuff fel, i clywed fel human fall flat. Mae just yn amrywio. Ni'n trio wneud stuff ni wedi gallu chwarae un pryd. Ond, ni'n dibynnu. Ni'n wneud stuff random fel gangies. Mae dy fi hwnna, actually. Fi byth i chwarae amdano. So prynu fe merch fi. Mae'n good. Mae'n lot o blwyddyn. Glaw. Mae'n ffyn o Ond mae Human Fall Flat load fwy doniol achos mae'n puzzle game. Ti gyd yn gallu take a random i... Beth yw e? Beth yw'r game? Mae fel, os ti'n meddwl am fel gangbys, ond ti angen helpu'ch gilydd i mynd trwy lleoliadau gwahanol. Yn swnio'n eitha boring, ond mae fe'n... Mae'n fel puzzle. Achos y... Dwi'n meddwl, pa game Fi wedi chwarae ar fel PSVR a lot pethau diddorol, ond gofan anryd. Ynnes mae pawb gyda yr un thing, so fe'n dda gyda loads o bobl. Ond dwi'n gwybod i wneud ni chi'n gallu gwneud gemau multiplayer lle mae pawb yn gallu just wneud. Eisiau trio ni. Fi'n trio meddwl pa gen o multiplayer da sy'n math o'n sydd yn mynd i drwy. Mae'n nhw'n... Wel, nes i prynu FIFA, a nes i prynu fe, cos oedd e lawr i 20. Right. Ond fi gyda fe am PS4 hefyd, ond fi ddim yn hoffi fe ar PS4. Okay. O le gyda PC, chi'n gallu gwneud cwpl o bethau o anodd fel y mods a popeth. Oh, what a finish. Wow. Oedd hwnna'n anhygoel. Bron sgorio gol gyda fi. Backflip. Oh, where's hwnna? Right in the mixer. Yes, Kieran. Pwy yw Kieran fod hyn? Mae'n absolutely amazing. Kieran. Fi wedi gofyn os mae eisiau dod ar chat, ond oedd e drwy'r falle wedyn. Diwn ti. Right, wnaethon ni talu amdano fe. Mae fe di. Mae'n rili dda. Yn mynd ffordd anghywir. Oh, yes, da am Kieran. Oedd e'n rhoi proper shift mewn chwadig. Yeah. He's put some miles into me. Oh. Oh no. Yes, Joe. Oh no. Oh no. Sorry, fi yma. And a box. Oh! I meddwl bil rhaid o. Faint o pobl ti fel arfer yn cael yn gwylio? Mae'n rhywbeth fel arfer ni'n cael, yn dibynnu ar y gêm ni'n chwarae fel arfer, ond mas, fi'n credu diweddar ni wedi cael tua 6 i 7.
Ond ie, jyst yn dibynnu. Mae rhaid, achos ni'n rwyddo fe fel dweud pa mae'n eitha random, so ti'n gwybod. Dwi'n gwylio heno i chwarae'n lle. Ie. Gwylio heno i chwarae'n lle. O, ti'n gwybod beth oedd yn dda ddo, Rhys, oedd Pandora's Box yn thing really defnyddio ar gyfer streams, achos ti'n gallu cwblhau game mewn 30 munud rai nhw os chi'n neud yn, achos chi'r unlimited content. Am y pethau really random arno fe hefyd. The Michael Jackson game. Oh, right, Harry game. Well, the Jim Standard of the gaming industry. Huh? Sorry. Oh! Yes. Oh, Mama! na tan. 6 gol ar hyn o bryd. Wedi penderfynu beidio chwarae yna. Os yn rili dda. Yes, Joe. On the box. Yes. Oh. Oh. Stop landing. Oh no. Oh yeah! Oh, Oh! Mor agos. Fi oedd yna. Sorry. Oh, in the box. One goal. Ah. Ah. Got open goal. No, just come around there. Go on! Yeah. Nice. It's assist. Mynd i'n trio gyrru yn syth wedyn. A ni fel, what's happening? Pam i'n methu symud? Beth sy'n cyrra? Na, aros. Oh. Oh, good goal. Mae'n disgwyl wedyn mynd i bwnsio, a nath e just blym. Gadw'n rhaid, ie, fyd. Oh. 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 Ti'n gwy? 1, 2. Go on. Dip. Dip. Oh! Oh. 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 Mor agos. Go on. Oh. Well, Oh! well worked, go. Good Leon, Joe. Diolch. Good finish. Cool, calm, collected. Ow. Oh no! Missed it. Mae di mynd i wall. Oh. Rwysyd, mae fe dal yn ennill. I just symud yn i gol. The goalkeeper sefydlog nawr. Lovely. Fi di symud yn i lle. Oh yes, what a goal. Oh, yes, Rhys. No! Dwi'n rhaid ti symud edo nhw. But, yeah.
O, ti di dechrau raffle? O. Yeah. So rhywun sy'n gwylio chi eisiau cyfle i ennill y Dysfectory 2 ti gyda fe anyway ti. Ond, ie, y gaming sydd wedi gael ei gyfieithu i'r Gymraeg. Mae'n game eitha da, mae fel, kind of, mae fel, mae'n teimlo fel 90au retro 8-bit game eitha anodd i gorffen yn dwi'n da. Beth ti angen neud? Exclamation mark raffle on a chat Twitch. Alright then. If ti'n entered mewn i'r raffle. You know, some of Kieran don't move goals. Na, nes i gael. Go on! Yes. Yes! Go on! Dyna Kieran. Penny Wheeler. Mae'n tynnu hanu. Tynnu arni. Falle mae wedi blino sgorio gymaint o gwl. Dwi'n mynd stretcher. Wel, ni heb blino. So, mae fe angen parhau. Double bar had. Defnydd cael y fasgwyr edge. Dwi'n wych. O, diolch. Ti'n symud Kieran? Fi mewn hammer goals. Siwm yn mewn. Oh, yes! Dip. Yes. Oh. Go on, Herb. Oedd hwnna'n Gerard, oedd e? Yeah. 30 yard screamer. Ond rhywbeth dan tabyn. Aw. Dip. Oh. Sut ydy John yn cyfri fel gol fi? What? Ti'n cymryd y gol fi, i fod allan drwy'r arni. O, mae Kieran nôl. Oedd i tre bwrw yn mewn. Oh. Aw. Keep allan eto. Oh, goal. Oh. Aw. Oh, that's an awful. That's one shot. Oh. Backflip. Canol. Good. Oh, nes i colli hwnna. Diolch, Rhys. Nes i mynd syth heibio fe. Good goal. Rwan, fydda'n aros nhw.
O, fel. Yes. Back here in the Yes, who's back. Okay, now it's no. Oh, Ready? Want to finish? Oh no. ti'n just methu stopio sgorio? Ond sut mae hwnna'n cyfri fel gofa? O, ti'n trying neud backflip? Nes i aros yna, yn y safle perffaith, jyst i gadw fe bwrw fi. Ooh. Good block. Yes, good finish. Ie, mae... So fe'n agos eto na. Oh, Mae mae Kieran hwnna'n nhw. Ti'n chwarae'r power-ups nesaf? Ie. Falle bydd hwnna'n Neu, rhoi be- fwy sian. Be am trio Mae'n un... fwy random. Be am trio un basketball nesaf? Wod. Ie, gallu ni. Fi ddysgu trio'r... Oh, honestly, mae'n solid. Ie. So fydd e ddim yn 19.7, paid a phoeni. Be, ar ôl 10 munud, bydd e jyst yn 1-0. Yeah. Surface Book 2 fi'n gael absolute meltdown ar y bryd. Be? Surface Book 2 fi'n gael meltdown. Pam? Fans kicking out, mae fi'n mynd yn nuts. A frame rate fi rawn i 32. O, na. O, achos hyn. Beth sy'n digwydd i Surface Book ti anyway fi? Snag ti angen bod gen ti boost gyda death eto? Nes i aros o dy eto. Beth sy'n bod? Dwi'n gwybod. Idea. O. Fi'n gweld pam oedd yn gael meltdown. Ceisio rhedeg yn 3800 by 2100 pixels. A Ie, bydd 1080p. hwnna'n ni. Apply. Okay, then. 62. Oh, go on. Bounce. Back in. Oh! Dwi'n really block fi o'na. Good effort, Batig. No. Oops. Oh, no, go on. Yes! Joe, ti'n neud beth fi fel arfer yn neud. Ti'n ei job yn wych o'na. Just head fan eidio e. O, fi yn Kevin. Na, oes na. Taz. I know, Joe. Trio. Oh, mae hwnna mewn. O, am seithiad. O, Well, dig goal nawr.
o'r finish. Waw, o'n i'n methu rhywun fyna. Oedd hwnna'n Nice. top notch. Pwer. Where is Stephen? Mae'n gobaith. Mae'n gobaith. Dwi'n cael basket. Na, bydd e'n good. Dwi'n cael. O, back across. Sut y byd mae'n wedi dod mas? Oh. Ooh. O, fi'n methu gweld bryd mae'n mynd. Oh, good touch here. Wanna go? Oh, Oh. fuck. Beth sy'n digwydd? Oh, Bill. No. Oh no, not away. Oof. Yes, in the box. Oh! Oh, 2 goals on that. Yeah, we're good. Oh, yes. Oh, no. Fi angen sabo mas y meiliad. Munud. Mae'n 16 eiliad ar ôl. Oh, no. Mae comeback yn digwydd. Oh, nice. Ie, na i mynd off am eiliad. Byddai nôl. Jyst angen cymryd galw ar ffôn. Ah. Yn rhawyr. Yn chlan. Oh. Oh, yeah. Boy. David Dino. Engine dod lan. Dig. Goal. Oh, 999 ping. God. Hwna ddim yn dda. Gan nhw. Oh, wow. Right, chi'n rhoi'r power-up things arno neu beth? Fi heb rhoi fi na. Fi wedi rhoi pethau arall. Cool. Oh, pil basged e? Nice. Yr yn pil basged, ond mae'r gym yn soccer. Pil hanol eto. Good. No, mae'r pale yn edrych o'n. Pil basged. Ydy e? O'n i'n chwarae soccer gyda. Ie. Yes. Ni'n convinced o'n am yma. Love you.
Mae ddim symud shit gymaint ydy fe, is other point. Mae gravity fi'n troi yn low. Nes i smash o'r pil wed, nath e jyst ddim symud. Ne, fi'n gwybod. Tio o. I was in top, nes i yna i lan, nes i bwrw'r pil allan o'r ffordd. Dwi'n driblo dy fe. Ti at goals ni? Don't go. Yes! Woo. Nes ti jyst neidio dros e? O waw, di oedd e wir yn symud. Na, mae ddim. Am darll y bil edo. Oh, yes, good. Yeah. Yes. Yes! Mae'n pwyntio na Kieran. Am y tro. Oh, am fi, yes. Dwi'n gallu just stop y chwarae nawr. Mae'n just forfeit o. Cadw dda yma. Ti'n ennill ar hyn, dwi'n. Nice. Chwaslyd. Oedd yna'n afio chwadig. Yeah. Mae'n nes i bwr fe mewn i giro. Yn y chwarae stop o siarad nawr hefyd. Sorry? Oh. Y criw yn y chwarae yn siarad bethach. Trio. Trio. Oh, mae'n trio actually chwarae game tipyn bach. Ond mae ddim yn mynd yn da. Fi ddim yn gwybod byd reid fel tactics. Na, just gyrru at y bale. So just blog at ti'n bwrpas. Oh, that's Yeah. good. Mae just executioner ar pwyntyn ydi e. Yeah. Mae'n fi canolbwyntio siwg yma di bod yn sbwrio. Oh. Dwi'n mwy am ti'n gallu cael ar y tîm gyda gym yma. Ar un tîm. Edward. Edward. Mae'n cael 11 versus 11. Da beth, mae'n eitha wyth. Oh god, yeah! Na, os wyt ti'n cael mwy na fel 4 i 5, dang ti'n neud yn fath o formation. Pobl dwi'n tactical. Joe, ti'n fi newid tîm? Na. How dare you won't say anything?
Nes ti ond sylwi fel 10 eiliad ar ôl i fe dweud bod... Ie. Nes i just gweld Joe Herbert lan y top ni. What's going on there? Dyna fe, ti allan yn adran nawr. Sac. Bach yn mewn amser, yna fi. Be allan o ysgol? Sabin Rhys i pwnc arall. Oh! Oh. Mor agos. Oh, dribbling skills. Oh. O, na, dwi'n sgorio gol. O! Dwi'n trio cadw e allan. Fi'n gwybod tacteg y ti nawr, Joe. Be fa? Sgorio i ni. On goal. Scored by Boomer. Okay, dwi'n fa. O. Dwi'n mynd i mynd. Awyr. Oh, Yeah. Nid just fi sy'n taflu am roch am... Dwi'n meddwl. Pob tro yn blab o chi yn sgorio sydd ar ôl anyway. Ah, Bluma. Oh. Hey. Leroy. Oh. O! What about? Mewn. Oh, Dummies. Oh, dummy. Oh, sorry. O, na. Oh, Yes. Ah. Rwy'n hwnna'n really... Oh, pam mae fi'n gwneud hwnna? Rwy'n fi'n leid o fel lan perfectly i ti. Oh. Morgan o. Whee! Sorry man. Fi wedi cael fel 10 missed call a o rhaid fi check o beth. It's all good. Nice. Yay. Oh! Boom.
You're on your team, Herbie. Sorry? Person on your team. Diolch. Nes ti gweld pale yna, right mewn i'r box? Nes i'n gwneud o'n ei tîm arall. No! Oh, Nes ti just nice. bwyd o mas? Diolch. Yes. I've got Jacob cross it in. Oh. Pawb now, just... Go on, Rose. Oh! Backflip. Oh, yes. I'm going to tweet out. Rhywbryd. Just yn dweud. Byddai'n ymarfer cyn go nesaf. Sa'n credu gen fi gwahoddiad tro nesaf. Be? Sa'n credu gen fi gwahoddiad tro nesaf. Na. Ar ôl 22 Na, saith, dwi'n dwi'n gwybod e. Dwi'n hoffi'r syniad i gweld faint yw'r mac o chwaraewyr gallwch chi gael ar gêm fel chi. A ni'n gallu cael un chwaraewyr un a gweld beth yw'r, Bydd hwnna'n faint. Chi'n gallu Bydd e'n neud... diddorol i gweld os ni'n gallu chwarae fel 22 bobl ar un bryd. Fi'n siŵr Ie. chi'n gallu. Yeah, so, Gyda pa gêm. ni'n neud o cool. I ffyrdd. A ni'n gallu ffeindio mwy o bobl hefyd sy'n gallu arfodlon bod ar Discord chat. Bydd e'n hollol manic. Neu, chi'n gofyn i rhywun wneud fel sylwebaeth. Bydd hwnna'n good. So ni'n, gallu... Tom, Ian Thomas. Be? Ian Thomas. Oh yeah, Oh my god, that'd be amazing. Ian yn neud sylwebaeth ar gyfer gemau Cymru na gyfer. Ie, fi'n Cofio cofio. bod yn fel... Pryd o fi'n tyfu lan yn mynd i gemau Cymru fel Cymru'n erbyn Almain a beth fel yna, jyst yn clywed Ian Thomas yn neud e. Yr enwau chwaraewyr cyn y gêm. Ydy mam fe'n neud rhywbeth tebyg nawr? yeah. Am yn neud rhywbeth. Ie. Morgan, oedd bachgen o pain mentor sydd ddim bych fi'n credu. Ie. Alright. Wneud Twrnament gyda fel yr ysgolion a mentrau FIFA. Rhywbeth i wneud gyda pro clubs. Fi'n Ie. credu Ocê. gallu wneud fel, so gallu ni wneud fel tîm Gwent a ni'n fel creu kit a strip a wneud fel tournament dros amser ar un Ie. beth ble ni gallu cael fel 1 person o Gwent ar un tîm. Okay. Ie. Yeah. Oh, nice. Ie, fi wedi gwneud ar line cwpl o weithiau, mae'n gweithio'n eitha da. Yeah. Ie, chi basically'n dewis chwaraewr chi, give him the hairstyle, give him the look. A wedyn, chi'n dewis tîm chi, dewis kit chi, and then off you go, really. A chi'n naill yn gallu chwarae erbyn pobl ar-line, neu fel ni wedi gweud, os ni'n gwneud gaming hunan. For private match kind of thing. Ond bydd hwnna'n cool, ac gallen ni creu fel league i ni os yn eisiau neud e fel na. A wedyn gallen ni fel cael rhyw fel Ian Thomas yn neud os o wel. Neu unrhyw un arall sy'n eisiau neud e os ni methu cael e. Achos fi'n credu bydd e'n good i dechrau rhywbeth fel na. Achos wel, fi'n gwybod mae Cwm Rhymni yn mynd i gael tîm e-sports. So, ond gallen ni trefnu a wneud e gyda'r ysgolion Cymraeg i gyd. A just bod rhywun yna i cydlenni fe yn o'r ysgol. Siŵr o fod mae FIFA yn cross-platform, ydy fe? Ie, fi'n credu. Sa'n gweld reswm pam bydd e ddim. No. Chi'n mynd elw ar fideo, ddim yn cael No. Oh, Fi'n cofio siarad gyda'r boi o Sir Dinbych ynglyn â'r syniad e-sports yn y thing gwobrau yna. A oedd e'n keen iawn, so fi ddim yn gweld... Mae just matter o gael pawb gyda... Wel, trefnu fe yw. Ie, wel, fel nes i'n ar hyn o bryd, mae'r game right lawr o ran. Oh, go on. No! Fi'n syni glywed bod e'n 1-5.
gêm mor bryd. Dwi'n byth yn mynd ar sale chwaith, really. Na, Os dim di, yn Am neu beth yw Origin. e? Mae'n origin ydy fe. Dyna, Dwi ddim really cael lot o sales. na, dim yn Dwi'n o'r deall syns. bod y gêm yn newid fel pob blwyddyn, ond dwi ddim yn newid fel, dwi ddim fel bod yn dechrau gyda gêm o scratch fel, a i di charge fel 65 pob blwyddyn. Dwi ddim yn newid y cod o gwybod, really, ydyn nhw. Wel, fi wedi bod yn darllen arno fe, right? A mae grŵp, a mae boi ma di basically wneud iaith raglennu ei hunan i cyd-fynd gyda y database ar FIFA. A mae boi ma ddim ond yn tua 18, 19, beth bynnag. Mae wedi bod yn neud ers efo 16. So mae defnyddio'r un database a popeth. So chi'n gallu allforio fe yn syth o'r PC, y game. Wedyn newid yn beth bynnag, mae fe wedi creu raglen ei hunan. Chi'n newid e mewn fanna, a wedyn mewnforio fe nôl mewn. Pan chi'n mynd adre, mae popeth wedi newid. Mae fe'n symud chwarae o'r tîm i tîm yn ystod. Na, literally mor na, chi'n gallu newid y kit, y badge, popeth. As in, nes i trio fe, so mae tîm lleol fi, nes i newid y badge i tîm lleol fi, anna fe. Obviously not to the standard mae fe di wneud, cos mae fe di cymryd ages. Ond popeth chi'n gallu meddwl am, ar FIFA mae yna icons, so chi gyda the legend players, a chi'n gallu mewnforio reina am ddim a popeth. Mae PC version o'n anhygoel i gymaru. So chi'n gwybod weird thing, chi'n gwybod fel i gemau pêl droi go iawn, chi'n gwybod fel Cymru yn erbyn Lloegr, mae'r bar BBC lan y top a popeth. Wel, yn FIFA, dim ond EA rai sy'n yna, so does dim llawer. Mae boi ma di creu y bars am BBC a popeth lan y top. So pan chi'n chwarae gyda certain commentators, mae'r bar BBC yn dod lan. A mae rhywun wedi creu hwnna a mewnforio fe mewn i'r game. It's mental. Mae modern sy'n ar PC jyst yn nuts ar loads o game yma. Yeah. The thing is, maen nhw ddim mor hawdd a hwnna i actually wneud. Na. Mae'r pobl ma jyst i rhoi bywyd nhw mewn i fe. Na, maen nhw, fi credu mae rai cael natur eitha obsessive i fynd at mods i'r safon uchaf fel mae boi yna wedi wneud. Thing is, chi'n sôn am hefyd, nes i gwylio fideo yn y tua awr, a oedd angri lawrlwyth o 3 darn o meddalwedd wahanol, agor y 3 meddalwedd yr un pryd, plus cau FIFA lawr and launch it drwy'r meddalwedd y boi ma. A naeth e dod lan, hyd yn oed y peth fel mae Messi yn dod lan ar y home screen fel arfer, oedd gyda fe fel Brazilian Ronaldo yn dod lan yn lle. So naeth e newid hyd yn oed y main screen. Y problem yw gyda games fel chi wedi dweud, mae ddim yn newid dros y flynyddoedd llawer. So mae'r pobl ma sy'n neud y newidiadau, effectively, maen nhw ddim yn gweithio i EA, ond maen nhw'n neud job i EA. Wel, os maen nhw'n cael feedback bod y mod y boi yma well, byd nhw'n siŵr o fod yn addasu fe i bod yn debygach i'n fe anyway. Wel, chi'n meddwl hwnna, ond mae'r boi ma wedi bod yn neud ers FIFA 15. Mae EA just yn ffac... Dyn nhw ddim actually yn newid o gwbl. Na, cael yw yn fe. 50 enw'r mod hwnna? Mae cwpl. Frosty Editor yw'r un lle chi'n actually newid pethau. So Frosty Manager and Frosty Editor, hwnna yw'r meddalwedd gyda databases a pop fan fe. A mae boi arall wedyn, Ronaldo, neb yn gwybod enw, obviously cyntaf fe, ond Ronaldo yw actual enw fe. Ond mae un arall wedyn, FIFA. So dyna yw nicknames nhw ar YouTube o popeth. Ond mae pethau maen nhw wedi bod yn neud, a pethau maen nhw yn neud yn anhygoel. Wel, oedd yr un boi wedi ail-creu tîm Liverpool i'r 2005 Champions League un pan wnaethon nhw ennill, gan cynnwys y kit. A roedden nhw'n edrych yn union perffaith i'r chwaraewyr yma.
Nice. Really. I'm quite sure pam bys byd ti eisiau fel. So oedd e'n gwych bod nhw wedi ennill dywydd yn Cymraeg lawr. Nid really fath o tîm oedd e. Bunch of mishaps. Ond am y midfield na, dy fe. Yeah. It's all about that midfield. Beth yw hwnna? Sorry. Beth ti'n neud i rhywbeth yna, Rhys? Beth ti'n neud i hynny? Be ti'n ei chwarae fe ar y toilet? Fi'n nawr lwyth o fideos mae mam a dad Hannah wedi wneud o symud o gwmpas tŷ nhw, maen nhw'n ceisio gwerthiau. Fi'n gweld stitch nhw at ei gilydd a wedyn creu un fideo gyfer estate agents. Na, right. Mae tad Hannah, he's a bit of a deep breather. Alla i'n tywed. Ti'n fawr, mae Darth Vader yn yr ystafell. Am na fi'n chwerthu lan. Ble oedd yr discount yna, Tom? Oedd e ar PC neu ar PS4? Na, ar PC, os chi'n mynd ar Origin, ar PC, mae jyst arno fa. Fi ddim yn gwybod beth mae'r pris fel nawr ar hyn o bryd ar PlayStation. Okay. Achos fi'n credu, wel, mae'r syniad o gael loads o bobl yn chwarae a just gyda un chwaraewr, mae hwnna, fydd hwnna'n just yn awesome i gallu trefnu hwnna anyway. Yeah. Wedyn os law mwy o bethau gyda fel gwahanol hwbiau, mae hwnna'n gret, ond os ni'n gallu creu neud e anyway, a gweld gymaint o bobl, just i gallu ddweud ni wedi cael 22 person yn chwarae ryd, a bod nhw'n trio cyfathrebu neu trio chwarae gyda'i gilydd, bydd e'n eitha camp. Wyt ti'n caniatau disgyblion? Wyt ti'n cael unrhyw disgyblion neu unrhyw beth i chwarae? Wel, ni wedi cael Twrnament gyda 6 dosbarth. Dyna yw kind of a limit, achos ideally mae'n chwarae yn 18 plus, so os oedd ni yn dweud, ni'n trafod peth. A mae gemau hefyd, mae loads o gemau 18 plus falle chwarae, os ni'n... Mae'n dibynnu, fi'n credu mae 6 probably yw'r limit. Ni'n gallu 16 ond just achos ni'n neud sesiynau gwahanol lle ni'n falle bydd ni eisiau neud GTA 5 neu beth bynnag a ni mewn sefyllfa eitha tricky wedyn os ni'n dweud bod, ni'n rhan o fe. But, dyna ni, mae lot o bobl fel, probably mae yna bobl sydd yn prifysgol a... Ond na, fi'n credu mae 6 nhw. Dim byd. Yna'n probably'n gwell na ni anyway. Beth oedd fel, chi'n methu chwarae ambell i gêm yr ysgol, 16, 15 beth fel yna, ond wedyn mae'r plant yn dod mewn a gweld a fi'n fel, fi'n cael ein gatra. Os fi'n anghofio i cymryd allan cogni rhywbeth fel yna o bag, plant fel, fi'n chwarae ein gatra fel yna. A fi'n gwybod. Yn ywedig game fel GTA, mae'r disgyblion yn chwarae fel trwy'r amser. Cos mae fe yn yr ysgol, mae fe'n torri fath o ffiniau. So... Thing yw, mae gemau fel hyn yn perffaith i chwarae gyda disgyblion. Definite. A mae bydd FIFA yn hefyd, achos mae fe just thing. So, fydd yn credu bydd yn ffain gyda hynny, ond dwi'n nawr os ni chwarae Combat X neu rhywbeth, a mae rhywun hyd blwyddyn 7 neu blwyddyn 8, so fe'n really edrych yn dda bod ni wedi trefnu hwnna, but thing yw, nawn ni... ond fi'n siŵr bydd yna bydd yna just matter o danfon o gwybodaeth mas yw e. Fi'n siŵr gael ni mwy na 22 o pobl, achos gallwn ni hyrwyddo fe allan i Gymru cyfan, so fi'n siŵr bydd pobl a diddordeb.
a yn ymwneud gyda FIFA, Yeah. mae probably unrhyw un sydd gyda dyfodol mewn pêl-droed gyda FIFA. Yeah. Oh. Mae lot o pobl sydd just fel clybiau chwaraeon, a mae lot o'n nhw'n rwystredig achos o'n nhw'n gallu neud unrhyw beth cystadleuol. So bydde chwarae, hyd yn oed gallen ni cael grwpiau, fi'n siŵr bydd pobl eisiau chwarae. Achos I suppose chi on yn mynd i gweld eich chwaraewr ti fel point of view. So Sorry. Chi'n gweld... Wel, chi'n gweld y pitch cyfan, ond obviously chi ddim ond yn gweld chi mewn ffordd POV, sorry. Yeah. Ond un ffain. Right, fi'n mynd i mynd ar ôl gêm ma. Yeah, I've been there, boys. Mae'r raffle wedi cael nawr. Mae'n wedi... Nawr yn neb wedi intro. Fi'n credu dyle Kieran cael am bod yn MVP. Yeah. Fydd sgorio gol arall. A wedyn, wrth i ti dweud hynna, mae di sgorio gol arall. Typical. Beth hyd yn oed teto hun yn fyny, a wedyn mynd o gwmpas, a rhywun mewn o'r ochr arall. So, yeah. Y peth gorau hefyd, oedd Kieran mas am ti a 10 munud hefyd. Oedd jyst ar y line yn cael rest. Yeah. Steve fel MVP. Rwy'n fi'n neud nodyn, man for man marking ar Kieran, a fi'n sians gwell. Right boys, diolch yn fawr. Yeah. Same time next week. Yeah, well, fi'n edrych mewn, falle os fi'n gallu prynu achos mae Defi fel 2018 hen versions ar y PS4, ond os gallwn ni gael yr un fwyaf newydd, a falle roi hysbys allan i unrhyw chwaraewyr FIFA ti eisiau cymryd ran a mynd am y target na, gweld faint o chwaraewyr gallwn ni cael yn mewn gêm fel hwn, ond ar yr un pryd. Modd i ni wneud yn twr yn cod newydd sydd tipyn bach fel PUBG. Ti'n gallu mynd o gwmpas gyda'ch gilydd? Yeah, mewn quad a pethau, dyna yw format. Ti'n sôn am un sy'n am ddim, cos mae un yn free ydy fe ar PC. Mae Apex Legends yn free, from meddwl. Yw'r un cod Warzone yma? Oh, Yeah. Warzone am ddim. Nice. Ydyn nhw gyda hwnna am PC da? Di, mae'n cross-platform. Mae'n cross-platform. Mae yna, ie? Di, Fi'n gorfod ar PC os ni'n mynd i wneud yma. Ie. Mae lawrlwyth o Warzone. Download now. Os chi eisiau, beth os ni'n mynd, wythnos nesaf, mynd am, os ni gyd yn gallu cael y Call of Duty Warzone, a gweld sut ni'n gallu, gyd gallu neidio ar y bwysgach. Hyd yn oed gyda terrible internet, wel, mae dy fi crap internet fan hyn, ond y pwynt yw, os mae dy fi wythnos i lawrlwytho fe, bydd yn ffain. Wel, fi'n chwarae fe, so os mae pobl eisiau fel help, fel, a jyst cael bach o go cyn wrthos nesaf, fi'n apus i chwarae helpu. Fi jyst i gwasgu arno fe nawr, a naeth e lawrlwytho mewn eiliadau. Really? That's no lie. Eiliadau. So fi ddim yn credu bod y ffail yn... Efe ar Steam, ar PC Na, ti? es i ar Google a type fe mewn, a mae o dan... Blizzard. Mae'n installer hwnna. Installer. So mae'n 49 gigabyte. That's not second. What's that? Yeah, This. I'll download it tonight. yeah, fi'n mynd i wneud rhywun peth PC. Okay.
Ie, Ie. mae dyn ni PC, wnaethon ni PC build fel yn chwarae, a mae dyn ni PC really pwerus. A o'n i'n dweud, dim ond wythnos yn ôl, o'n i chwarae Sniper Elite Remastered 2, a ti'n gallu gweld gymaint o wahaniaeth o fel consol a PC pwerus. Mae'n just yn ridiculous. Fi ddim really di gwerthfawrogi gall. Fi byth di cael PC digon dda I gweld y gwahaniaeth, ond unwaith ti di gweld ti ddim yn mynd nôl wedyn. Ac cael 4K screen efo fe hefyd. True, ie. Mae hwnna'n edrych yn lush. Refresh rate yw'r peth fwyaf fi meddwl. Ie. Ie, mae'n... Jyst yn edrych cymaint y mwy llyfn. Gwneud split screen arno fe. Ar beth. Oh, I don't know, actually. Chos mae 'da fi 4Ks on hyn, os yw'n neis cael defnyddio'r ddau gyfer y game. Probably not. Knowing Activision. O, wel, nawn ni cadw... Os chi gyd ar y Discord nawr, so os chi eisiau, ni gyd gallu just rhoi pryd mae pawb ar gael a bus I gorau I chi. A ie, fi'n hapus. Wel, ni gallu neud e to rhywbryd wythnos nes a pryd mae'n fwyaf gyfleus. Awesome. Edeg. Awesome. Iawn, boys. Pleser yn y gweld chi cyn bo hi. Ie. Gwawr. No, sir. Hwyl. Da. Wel, bydd fi'n just gorffen y stream 10 nawr. Ie, just ni'n ar Hawaii. Wel, diolch am gwylio. Ac gweld ti lot yn y stream nesaf. Ie, a na I danfon neges I ti gyda'r cod y game Destructivator 2 mewn munud a Kieran, so llongyfarchiadau am sgorio mwyaf o goals yn Rocket. A na ni'n gweld chi, wel, di Sul, beth ti'n meddwl? Wa'n mynd am, beth oedd y game na? COD. Call of Duty Warzone. Na, oedd na game, beth oedd yr... Oh, good question. Beth oedd fi'n dweud wedi mynd I chwarae ti Sul? Oedd e'n game, lle chi doi chwaraewr a chi angen fel mynd allan o carchar A Way Out. A Way Out. A Way Out? Yeah, A Oh, Way Out. yeah, mae hwnna'n good. Nes I chwarae, fi wedi chwarae hwnna, mae'n good. Yeah. A fi'n credu bydd hwnna'n good I chwarae, fi byth di chwarae fe ar-lein, ond fi'n credu gyda'r thing ar Discord chat ma, mae fe'n ffantastig achos yn teimlo bod e'n... Ie, o'n i bach yn amheus am sut oedd e'n mynd I gweithio ar y stream, ond y cwpl o weithiau diwetha, mae'n gweithio mor dda, Does dim, ie. Falle, nawn ni gweld os mae y Skype plugin, os ni eisiau gwneud hwnna fyd. Ie, Gallwn ni roi nhw ar gweithio cymeriad ni. Ie, syniad da. Awesome. Okay, cool. Right. Ni'n gorffen efo na lan. Ie. Hwyl. Hwyl, ta-ra. A